Lakhai ingkora pho nilip MEC constituency ka parlo dokhora hidi pathu aklamalong pinipen arta ningkan krepli lapen ningkan kretroxi atuma phan panong ponsi nipli apharman nilip super cup 2023 football championship ke pathu ke pangching pon nonakai risonim somate ke pa ove atum raki ke cholapen ove chalia krong kilodon pen ke charlia nat katikuk anpata ke choki jonason kirim don tapason ke ong pena jok okpran ke niavi lahai theklong si dokhora hidi youth development society atum pen pater pi ponalong bogijan bazar committee atum cherap chetodun si under 14 pen under 17 atum aphan football ke pathu paduponlo bangso hut kadukawe under 14 atum team ner kep lapen under 17 along team trainer kep an chetong dunlo laso ke pathu kangpu ke pangching hut aluhi sarpo man pen dokhora ME school headmaster Petros Barla kachetong dunalong phapangjang aluhi man pen assistant teacher Somindar Bela pen rong asar bidu beatum chetong dun bangso saikiding along dokhora hidi youth development society amai phula pen DHY DS chunbang Arbindo Bela pen alang litum team do anatum chepaduk ponsi ke pathu mesen pen pangching pon tournament gibi pon lage isi owi gibi tum tangka maha kisi sak kadogowe alang tum long tan atema alang tu alang kadogowe tim tum same financial strong amasini tum ador jum hek pensini tum labang so office and pot under 17 dum han kenili tum 1001 rupees si and pot same alang tum han itum anong e kiti pon ke first prize bang keni tum 10000 lapen ke adun tu anong e ke lake suri troxy si 7000 lapen ke under 14 tum ha keni tum 5000 first anong e pipon lapen ke second anong e made runners up anong e keni tum 3000 si pipon laben labang so alogot best player doi best goalkeeper doi high scorer doi lana anong e alang tum ha panong ko ke KSA inglong kolong general secretary George Timung alang lista me trophy mintu bukan nang panong ko lapen ke isi choroda mingtung ilitung aKhei ili pris kiso pen same alang linit pan sapsoet tangka pen same ningkin pen tumhanang pidi non magani tum lapuan se ke rablong pon chota Koilamati ben Samson inti karbing long life